Sut i wneud torch y Gwanwyn? Rydych chi angen ffelt lliwgar, gwn glud, cylch metal, siswrn da, glân neu gortyn lliwgar. Sut i wneud cennin Pedr? Felly gyntaf, mae angen torri cylch o ffelt oren a stribed allan o'r ffelt oren hefyd. Dyma fydd canol eich cennin Pedr. A rwan, fel rydych chi'n gweld, dwi'n torri'r petalau allan o ffelt melyn. Felly, torri petalau allan o'r ffelt melyn. Nesaf, sut i wneud rhosyn? Rhosyn. Felly, yn gyntaf, torri cylch allan o ffelt o'ch dewis chi a thorri o amgylch y cylch nes iddo edrych fel spring. Nesaf, dwi am wneud y dail. Dail. Torrwch y siapiau allan o'r ffelt gwyrdd a chofiwch i wneud amrywiaeth o siapiau. Amrywiaeth o siapiau gwahanol. Mae'n amser gludo eich blodau gyda'i gilydd. Felly, i wneud y cennin Pedr, gludwch y cylch oren at y stribed ac yna gludo'r petalau arno. Gludwch y rhosyn gyda'i gilydd a cofiwch wasgu yn dyn. Gwasgu, ond gofalwch am y glud poeth. Lapiwch eich glân neu eich cortyn lliwgar o amgylch y cylch metal. O amgylch y cylch metal. Gludwch eich blodau ar y cylch yn ddel. Gludo y blodau. Amser clymu'r rhuban i'r cylch. Addurno gyda rhuban.
Dyna ni wedi gorffen. Diolch am wylio!